Grist fy arglwydd, rhoi mi olwg newydd arnat heddi. Gad i mi weld y brydferthwch, gad i mi wisgo dy raslonrwydd, gad i mi ymgryfhau o dan ddylanwad dy ysbryd glân. Amen. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi roedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth troson i oll. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd. Yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil troson ni. Pwy am gwahana ni o ddiwthgariad Crist? Ai gorthrynder neu ing neu erlyd, neu newyn neu noethni neu berygl neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig. Dy fwy'n di fe'n rhoddi'r i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd y mae gen i'n fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn yn carodd ni. Yr wyf yn gwbl sicr na all nac angau nac einioes, nac angylio na llywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusderau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall ei grewyd, ein gwahanu ni o ddiwrthgariad Duw, yng Nghrist Iesu, ein harglwydd.
Tybed y fedrwch chi ddyfalu o ba ffilm mae'r frawddeg o gân enwog yn dod. Just a spoonful of sugar helps the medicine go down in a most delightful way. O ba ffilm y daw'r gân honno? Wel, ffilm Mary Poppins wrth gwrs. A phwy sydd yn ei chanu yn y ffilm? Wel, neb llai na Julie Andrews. Mae'n siŵr gen i bod yr rhan fwy ohono ni wedi gweld y ffilm neu wedi gweld y sioe, falle nad yw'r genhedlaeth newydd mor gyfarwydd â'r ffilm ac yr ydy ni. Fe ganodd y nani Mary Poppins y gân honno yn y flwyddyn 1964. A'i chanu, os wy'n cofio'r stori'n iawn, ei chanu mwyn cael y plant oedd dan ei gofal i lyncu dos dyddiol o'r stwff oedd yn blasu'n gas. To swallow your daily dose of nasty tasting stuff yng ngeiriau Mary Poppins ei hun. Mae'n siŵr gen i bod ni gyd pan o'n i'n blant ac wedyn yn rhieni wedi gorfod gwneud rhywbeth tebyg mwyn llyncu rhyw bethau ac iddynt flas cas. Dodi ambell i dablet mewn bach o jam, neu bach o fel, neu bach o fara menyn. Ac wrth feddwl am yr hen Mary Poppins, a hithen gwarchod plant i milltir, pe bai hi yma heddi, yn yr oes hon lle mae problem gynyddol gor-drewdra mewn plant ifanc, sa'n credu bydde hi wedi dod off a rhoi llond llwy o siwgr i lawr gyddfer plant. Ac eto, i ni gyd yn parhau i osod haenen o siwgr dros bethau mewn bywyd yn dini. I ni'n parhau i foddi rhyw bethau mewn siwgr mwyn gwneud iddyn nhw flasu'n neis. Mae'r siwgr i ni'n gosod i orchuddio rhyw bethau mewn bywyd yn cymryd ffurf gwahanol. I ni'n defnyddio arian i orchuddio ambell i beth ac yn esgus i fod e'n flasus. I ni'n gorchuddio'r sefyllfa'r plant bach sy'n gweithio ar gornelu strydoedd y byd a haenen melys a dweud i bod yn rhoi gwaith iddyn nhw a bod nhw'n gwneud elw o'i gwaith. I ni'n troi'r exploitio yn elw drwy wneud iddo ymddangos fel i bod e'n beth melys. I ni'n goruchuddio'n diwydiant a haenen felys mwyn argyhoeddi'r byd i fod e'n cyfoethogi bywyd. Ac i ni'n llwyddo i droi'r llygredd yn siwgr. I goruchuddio a llwyed o siwgr neu a haenen o siwgr yn ein hymgais i gwarto'r pethau sydd yn ofnadwy ac yn hyll yn ein byd ni. I ni wir yn hoff iawn o droi pob lemwn sawrus yn y byd hwn yn lemoned yn dyn ni. Yn hoff o ychwanegu siwgr at sefyllfaoedd nid mwyn cyfiawnhau'r hyn sy'n digwydd. I ni'n troi'r lemwn yn lemoned. Ond mae pob ymgais o'n heiddo ni i orchuddio pethau a geiriau siwgraidd mwyn iddyn nhw ymddangos yn felys yn gwbl groes i'r ddisgeidiaeth Gristnogol y mae sôn amdani fan hyn yn y Testament Newydd. Y ffydd sydd wedi seilio ar un a groesoeliwyd. Fedrwn ni fyth agosod haenen o siwgr i guddio'r hyn a ddigwyddodd ar Galfaria y pnawn Gwener hwnnw, ac esgus i'r byd mae gweithred felys oedd hi. Oedd e'n ofnadw. Doedd Iesu byth yn cwato pethau nac yn esgus fod pethau'n felys. Oedd Iesu yn un a fyddai wastad yn siarad yn onest ac yn agored a'i ddisgyblion. Yn siarad yn agored am ei ddioddefaint, am ei groesoeliad ac am ei farwolaeth. Oedd Iesu'n un a fyddai'n dweud ei farn yn gwbl onest. Yn un a fyddai'n siarad yn ddiflewyn ar dafod wrth esbonio i'w ddisgyblion y gost o'i ddilyn e. Doedd e ddim yn un oedd yn barod i esgus i'r disgyblion bod y daith yn mynd i fod yn wyliau iddyn nhw. Mae'r daith yn frwydr. A dyw Iesu eriod wedi cwato'r ffaith honno. Dyw eriod wedi gorchuddio'r disgwyliadau a haenen o siwgr mwyn i ni'n ymddangos yn felys ac yn apelgar. Fe ddwedodd Iesu yn doedd y disgyblion, yr wyf yn eich danfon allan fel defaid i blith bleiddied. Ac wrth y dyn ifanc cyfoethog, fe ddywedodd fod rhaid iddo fe werthu eiddo i gyd os yw am ei ddilyn a chodi ei groes. Rhaid iddo am wadu ac ef ei hun, hynny yw peidio rhoi hunan yn y canol os yw am ddilyn Iesu, croes hoelio'r hunan. Ar y gliniadur sef i gytref yn hyn, mae'r i-dot wastad yn ymddangos fel capital I, a mae'n real nuisance. Yr hen capital I, mae angen cael gwared arni, mae angen tynnu llinell ar ei thraws i ei chroesoelio hi.
a chodi'r groes gyda Iesu Grist, ac wrth codi'r groes fel disgybl i Grist, bod yn barod i wynebu'r heriau yn enw Crist hefyd. Wy'n ofni ambell i waith ein bod ni wedi gorchuddio Cristnogaeth a haenen o siwgr, chi'n gwybod, ac wedi troi Cristnogaeth i fod yn rhywbeth meddal a llipa a siwgraidd. I ni'n annog pobl i ddod ato ni'r cwrdd, ac yn dawel fach, rhag i upseto nhw. Dewch pan bydd hi'n gyfleus i chi. Pidwch a phoeni os na fyddwch chi na, ond os allwch chi ddod, byddai'n neis i'ch gweld chi. Wel, i ni'n wrong yndyn ni. I ni'n wrong ein bod ni wedi troi'r bywyd Cristnogol mewn i rhywbeth mor siwgraidd a llipa a hynny. Braint pob unigolyn yw bod yn yr oedfa. Smon ni yn yr oedfa i wneud ffabr ar arglwydd, neu ar gweinidog, neu ac unrhyw gapel neu enwad. Ein braint ni yw bod yma. Ein braint ni yw bod ar rhan yn y gwaith hwn. A'n braint ni yw wynebu'r hyn a ddawi'n rhan ni fel disgyblion i'r arglwydd Iesu. Halen yw Cristnogaeth, cofiwch, ac nid siwgr. Ac mae halen yn llosgi, a'r llosgi hwnnw sy'n gwella'r briw. Gwna fi fel halen peraidd iawn, ac nid fel candi fflos o Gristnogion. Angen halen ein ffydd, halen ein gweledigaeth, halen ein gobaith sydd ar ein byd ni heddi. Oedd yr apostol Paul yn brofiadol iawn yr hyn y gall ddilyn Iesu olygu. Yn yr 8fed bennod o lythyr at yr Ifeinied, mae e'n rhestru'r treialon y mae posib iddyn nhw ddod ato mae'n bywyd wrth ddilyn Iesu. Smo fe'n cwato dim byd, a doedd neb yn gwybod hyn yn well na Paul ei hunan. Os bu rhywun brofi gwir gos bod yn ddisgybl, Paul oedd hwnnw. A thrwy lythyrau fe, mae'r apostol yn gwneud bob ymdrech i osod disgybliaeth ar ffordd y disgybl. Mae e'n rhestru yn y bennod hon gorthrymder, erlyd, newyn, noethni, perygl, cleddyf. Ac fel un oedd Isiws wedi profi'r pethau hyn i gyd, heblaw am farwolaeth, oedd Paul yn medru tystiolaethu hefyd i'r ffaith na fedre un o'r pethau hyn ein gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Y cariad am lygwyd ar groes Calfaria, y cariad achubol, yr aberth, gwaith Duw trwy ei fab a ddaeth ei achodwriaeth i'r byd, a bywyd tragwyddol i bawb sy'n credu ynddo. Nad oes dim angen cwato stori Crist a haenen o siwgr. Dim angen ofni dweud, oherwydd bod diwedd y stori yn cynnig rhywbeth mwy melys fyth, sef melyster yr iachawdwriaeth yng Nghrist. Un ffordd sydd i brofi'r melyster hwnnw, a hynny yw drwy ffydd. Dyw Paul ddim yn cwato'r ffaith na fydd ffydd yn daith hawdd. Dyw'r daith ddim wedi bod yn hawdd i ddisgyblion Iesu eriod. Nôl yn yddiau'r eglwys fore, os o'ch chi'n dymuno cael bywyd hawdd, oedd hi'n saffach i chi aros gyda'r werin na gyda Christ. Falle na fyddech chi'n hapusach, ond yn sicr fyddech chi'n saffach, a fel na mae wedi bod eriod. Nôl yn y flwyddyn 1916, fe ymddangosodd hysbyseb yn y Times a oedd yn darllen fel hyn. Men wanted for hazardous journey. Low wages, bitter cold, long hours of complete darkness. Safe return doubtful. Honour and recognition in event of success. Wel, na chi hysbyseb yn fe. Hysbyseb i beth oedd hon? Wel, falle bod yna gliw yn yr enw a welir ar waelod yr hysbyseb. Ernest Shackleton. Pwy yn ei iawn bwyll a fydd yn ymateb i hysbys o'r fath meddech chi? Wel, gallai ddweud wrthoch chi, boed cannoedd o bobl wedi ymateb iddi. A wy'n credu bod y geiriau hyn yn hysbyseb ardderchog ar gyfer Cristnogaeth hefyd. Nid pawb sy'n mynd i ymateb yn gadarnhaol iddi. Dim ond y dewr i hysbryd, a'r rhai sy'n bodlon cael ei gwneud yn ddewr gan ysbryd Crist. Mae'r apostol Paul yn dymuno i ddarllenwyr yn y ganrif gynta'n rhifen a'i ddarllenwyr heddi, i sylweddoli na fydd y daith yn hawdd,
Ond, pa byth bynnag a ddigwydd ar y daith honno, fe fyddwn yn ennill buddugoliaeth lwyr drwy ein ffydd ni. Pa frwydre bynnag y byddwn ni'n ei wynebu, efallai bydd llygad ei byd yn gweld yn wahanol. Y mae llygaid ffydd yn gweld yn glir, nad oes unrhyw beth, gorthrymder neu ing neu erlyd, neu newi neu noethni neu beregl neu gleddyf, nac angau nac einioes, nac angylio na thywysogaethau, na'r presennol na'r dyfodol, na grymusderau nac uchelderau, na dyfnderau. Grynwch y Paul, na dim arall y grewyd. Ein gwahanu ni o ddiwthgariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Mae'r ddelwedd o Mary Poppins yn rhoi siwgr i blant bach yn ddelwedd sydd yn wleidyddol anghywir heddi yn dywi. Dyw siwgr ddim yn dda i ni, ond mae yna bethau sydd yn dda i ni. Ac mae bod yng nghwmni Crist yn un o'r pethau hynny. Fydd y ddaeth dim wastad yn hawdd. Dyw Iesu ddim yn cwato hynny oddi wrtho ni, ond mae yn fuddugoliaeth ef yn sicr. Yn wahanol i lwyed o siwgr, fedrwn ni fetha chael gormod o Iesu, achos dyw e ddim yn ddrwg i ni, a mae e'n gwneud lles i ni. A does dim byd melysach na byw yn ei gwmni yn rhan o gymdeithas fuddugoliaeth pobl y ffydd. Melysach nag yw'r diliau mel, yw munud o ddwynhau, ac nid oes gennyf bleser sydd, ond hynny yn parhau. Mwyn i enw. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. I ni yn diolch i ti arglwydd am dy gariad mawr tuag ato ni. Ac yn diolch i ti yma i mewn cariad yr wyt ti dim delio ni eriod. Yn dy gariad fe ddys ti'n agos iawn ato ni yn dy fab Iesu, gan ddangos dy hun yn dad tyner a graslon.
Diolch Arglwydd, mae yn y cariad hwn yr ydyn ni'n byw ac yn symud ac yn bod. Diolch i ti o Dduw, dy fod yn dy gariad yn ein tywys ni berthynas a'n gilydd, a'n hanwyliad, ein cyfeillion, ein cydnabod, a'n cyd-ddynion ym mhob man. Rho dy fendith ar bob perthynas o gariad rhyngom. Bendithiau'n cyfeillion a gwna ni bob amser yn ffyddlon i'n gilydd, yn barod ein cymwynas, ac yn werthfawrogol o bob caredigrwydd. Bendithiau'n hanwyliaid a'n teuluoedd, gwna ni'n rasol yn amyneddgar ac yn ofalus o feddiannau'n gilydd. Bendithia ni yn ein hymwneud a'n cydddyn, yn arbennig, helpa ni i garu'r digyfaill, a gwrthodedig, a'r rhai nad yw'n hawdd i ni ei hoffi. Dysgu ni garu fel y carodd Crist, ac i ddysgu gras a brawdgarwch. Arglwydd i ni amwyddio dros baw sydd mewn angen am nerth dy gariad i heddi. Pobl anghennus y byd, yn ewynog a'r tlodion a'r gorthrymedig, sydd heb wybod am gariad Duw, na gofal cyd-frodyr a chwiorydd. Pobl anhapus y byd, y galaru, sy'r unig ar diemgeledd, yr rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, yr rhai sy'n peri poen a gorthrwm i eraill, yr rhai sydd yn ddifater o adfyd i cyd-frodyr a chwiorydd. Pobl addfwyn y byd, yr rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd drar a gorol cariad Crist. Rho iddyn nhw ac i ni hefyd o ddiddanwch dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosturi Iesu Grist ein harglwydd. Gofynnwn hyn yn ei enw ef, wrth i ni ymuno a'n gilydd i weddio'r weddi a ddysgodd Iesu ni weddio. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, y madda i ni ein dyledion, fel y myddyw'n unna i'n dyledwyr, ac nag arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y sil nesaf, fydd hi'n sil y blodau dy sil nesaf, fyddwn ni'n nodi hynny. Cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.